Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam akayat nati agpailinged itinagan a luz adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamayat nga ibinglay ti pakasaritaak iti biyag. Bareng makaipaay iti basit nga adal kadag iti padak adumdumheg. Saan gayam arumbeng at ibagimlaeng ti pampanunutem. Tamabalin nga iso ti mangipaay iti nalaos a panagbabawim. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Luz dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nasayata nakita ka dito mon, Luz. Kahit kumamat dahil ito. Si kagayam, tinangisukatan ni Arnold kanya. Ha? Yay, mangantayaw. Sapay la kumata naragsak ka iti sidong na Luz. Sapay kuma. Tadubliam ti pamatag na impaay ko iti kankwana. Di nakainsukat ni Arnold, Josephine. Gaputa nagsina kayo. Saan kami anagsina? Ngamday ito timbagana. Si kalakano ti mangibagbaga, nga agnobyo kayo pailaan. Saan na pudno dayta, Luz? Diyak ang mong insukat nak iti addaak pay lang iti abroad. Diyak pay ammo at ti inututang nagayam kanyak apag paagas kano ti inana. Kat ininted na kan ka. Inkari na pa'y abayadan na. Ngam aging gaita. Awan apulos ti imbayad na ultimo sintimo. Diyak amo dagita nga ibagbagam, Josephine. Tawan mo timbagbaga na kanya. Ngam day tatipod no. Hindi ka matanagan. Ta saan ka asingaran? Ni Arnold tirumbang nga agbayad. Oh, Josephine. Diyak matkit di puwersaan. Orayak ti panagbayad na. Gapo taamok amarigatan nga agbayad. Gapo iti daytoy ang mapaspasaran tayo a pandemya. Ngam sapay la ko man. Tadi na malipatan ti utang na kanya. Makapakonsensya mo dagit imbagbaga ni Josephine, Arnold. Di mo ni kaskaso dahi dya, babae. Apay nga minagkinasaritan pa lang. Lagra na kami nga ro di jay mall. Awan maramidak, ta inasit ganak. Kasta ka di. Mababainak pa yan kadagit itataw a lumablabas. Ang mga nunang ngagda ti saritaan mi. Kahit, kanya timbagbaga na. Imbaga na asyak kano din ang usaram kadagit inututang mo kankwana. Imbagam kano abayadam. Ngam aging gaita, awan apulos ti insublim uray sentimo. Anya? Apay, pudno ka din nga dautang mo kankwana, Arnold. Sumbatan na. Adda ka di? Owen, di mo panunutan dayta. Siyak ti makamoy ti dayta. Anya? Saan mo't siguro nga umanay dayta pagkaupayam kanya, Klos? Saan madkat di? Ngam sapay la kuma. Tadi mon ulitan ti agilimad kanya. Nakasaok ex ni Arnold, friend. Kat, anya tinagsaritaan niyo, Kuna na asyak kanugayam tinangisukatan ni Arnold kankwana. Kat pudno, met. Insukat ni Arnold ti sigod a nobya na kan ka. Ha? Saan aya nga idinagam-am mo kayo dito yung parlor ko? Kat naaddaan kayon adagos iti komunikasyon. Inarim na ka. Nga madamit gayam nobya na iji abroad. Kat si kamet adang nga. Inaklon mo adagos. Si Kamot, makapasayar mo ta saong. Agpaiso matibagbagak Ngam inlimad ni Arnold ti maipapan kadakwada ka ni Josephine. Naamwak laangan, idinabasak dagiti conversation da iti messenger. Apay nga minanamati ka adagos. Di mo pa inamu ti husto a kinatao dahi di alalaki. Anya Rod, kat agayatak mat ka ni Arnold. Ang adda ti masaksaktan, gabo iti relasyon nyo adwa. Makiwin na sos kakit din kini Arnold. Saan akas ka rin na dayta, friend?
Inayat kun iti kastaunay ni Arnold. Saan matgayam asikatiim mo na akayan ayat ni Arnold, anak ko? Pudno day tatang. Ay na, anak ko. Arignan nga inagaw mo ni Arnold itiim mo na akayan ayat na. Ay, saan anasaya at dayta? Nagsiinadan tatang. Iso nga awanan ti pagdanagan nyo. Ngam tiam mo dagiti tattaaw. Inagaw mo ni Arnold. Ay, si kamot laeng ti kababain. Ay ayatak ni Arnold tatang. Iso nga uray no anya ti ibagbaga ti sabali at tao. Awan bibiyang ko. Makaamo kang araw, anak ko. Ngam ibagbagakon kan kaa. Saan asinsinan dayta? Kasanaon no addagayam ti responsibilidad ni Arnold kan ni Josephine? Awan tatang. Gaputan na bayag ni Josephine iji abroad. Masiguradok dayta. Sige. Agto ko tapen dito karotan. Sige. Nabanugat ti panagpagnata diti parke. So nga ginanatapay. Tintitin-kuan nga talaga. Arnold, kaano na nga kasar? Nabayagtan nga gayan ayat. Agornong tapay ko maa. Sige, sikati matungpay. Sa pela ko mata makaoray ka, Luz. Makauraya, gaputa ay ayatan ka. Agyaman ha? Basta di nakisuksukat. Diyak lakit di kabaulan no mapukaw ka kanya. Unay ka lagi, tinaya. Di kagdanag. Di ka isukat iti sa bali. Gaputay ayatin ka unay-unay. Agyaman nak Arnold. Ay ayatan ka mat unay-unay. Hello? Sino daytoy? Siyak ni Lagrin, Luz. Sino alagren? Kabsat ko ni Josephine. Anya ti masapul yo? Luz, pasensya ka na. Di mi ngamin makontak ni Arnold. Iso asi ka ti inawagak. Inalak ti number mo iti may sa agayam mo. Ha? Pangaasim, Luz. Ibagam ko maitinobyom abayadan ng tuutang na iti kabsat ko. Kasapulan na una yan. Sige, ibagak ka ni Arnold. Ay, maruruda. Syakit din tirangrangan da at teteksan kan awagan. Sino tidakda ka, matem? Jakabsat ni Josephine, Kuna na nga ibagak kano ka ni Arnold, taagbayad iti utang na ka ni Josephine. Saan siguro nga ikaskaso ni Arnold ani Josephine? Isuasikan tinalagip da nga awagan, gaputan nobyom lakit nga rod. Anyamot dagi at taon. Dahil tibagbagak idikan ka, anya nga ita. Ngam nabayagan day jay. Idi agayan ayat da pailaan. Wan ngam utang latan ni Arnold dayjay. Isu arumbang abayadan na. Anya ti aramida. Kasaritam ni Arnold. Tapno makisao ni Josephine. Utang na dayjay. Isu akarbengan da asingiren. Anya nga ti aramidam Arnold. Agsingsingir ni Josephine. Diyak nga rodam mo, Luz. Adun ti kabagyan na agtetext kanyak. Ibagbagada nga ibagak kanukan ka nga agbayad kan. Agte-text damot laeng kanyak. Bayadam nga minan atap no malpasan. Awan pa'y nga rod ti pagbayad ko. Awan ta mo kapagalaak. Ay, parikot nga rod day taitan. Agkasartahan, Luz. Kayat ka na kadan na. Agpaiso, Arnold? Wen. At damot kan basitor nung ko. Ngam kasano na agsinger tumanan ni Josephine. Saan tapay aparunutan tayo ta? Unaan tapay ti panagkasarta. Agtrabaho akto para ti pagbayad ko kini Josephine. Sa bagay, makaurnong tamad siguro. Ay katwen Isong agsagana ka. Ikuyog kuntong dagiti dadakkel ko balayo. Takasarita mimot ni tatang mo. Sige, Arnold. Urayak day tanga aldaw.
Talaga ka di amaki asawa kan, anak kaw. Wan tatang, saan ang nagbaliw ti pangadang ko? Sigurado ka kade, ani Arnold ti kapkap na kam alalaki? Wan tatang. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kayo. nusyak ko mati masurot. Diyak kayat ni Arnold aparakan ka. Kasanon no aramidin namat kan ka, ti inaramid na itiim mo na anubiyana. Saan mo't siguro, tatang? Napanaknakakmutan nga'y ayat anak ni Arnold. Manipod na gayan ayat kami. Dinakpulos pinasakitan. Nalang araw da. Katsapay ko ma, taag na nayon ti kinasingpet na. Si Kamot Gayam, Luz. Josephine. Well, siya nga rod. Damang ko kat nagkasar kayon ka ni Arnold. Wan, medyo nabayagmutan. Kablaawan kayo nga rod. Agyaman na. Luz, manon atawan tinapalabas, manipod imutang kanyak ti asawa. Aw-aw hagak, ngam di nakikaskaso. Nakaurnong mat siguro. Iso apakibagalaan abayadan ng tinala na idi kanya. Uray kagudwalaan. No iso ti kabailan na. At data dito'y palengke, ngam day ta utang ti ibagbagam. Urayang magbayad ni Arnold. Di nakmat nga ron ikaskaso ti asawa. Kan may sa, nagranata, iso nga ibagakon kan kaa. Tagasawa kayo matan. Ngam utang na dayjay, idi agayan ayat kayo pay laeng. Aging ka ita, sing-singiram pay laeng. Anya nga ron ti kaya tumaama pasamak, Luz. Karbangak ti agsinger. Gaputa ti utang, rumbang abayadan. Kan apay ang makaungat ka. Nasayaan mo ti panakisarita kan ka. Basta, saan asyak ti pangibagam iti dayta? Awan bibiyang ko iti dayta banang. Nabartak ka manan asim mangpot, Arnold. Anya ko mano, napartegak. Kwartak mating gatang ko iti ninom ko Saan ko mamatakas ta Idulin mo ti matmat gadam. Gaputa ado dagiti babayadan ta. Di ka man subanaw dita. Apay akas ta kamatan. Saan ka mo tasigod nga agbarbartak Oy. At pagbaliwan ti tao Imposible mo di mo dita. Nasabat ko ni Josephine idi na minsan. Sing-singiran na ti utang mo kan kuana. Di mo man dagdagamatan dita. Ngam Arnold. Uston ko nakmet! Sao ka pa lang, tiba benggan! Nasaya at matasimang patkan, anak kaw. Apay ka di tatang? Adang amin imay itay. Kabsat ka no ni Josephine. Ha? Anya tinaramid da dito Birbiro kan damat ti asawam. Ngam ga po tagdardaras da, pimanaw damat la adagaws. Umay da ka no agsinger. Tapno adda ka no gastusan da ija ospital. Apay, asino ka no tina-ospital? Ni Josephine kanaw. Ni Josephine? Nabayag ka no gayam nga adda sakit na iti kidney. Isu akasapulan dati dakkel agatad. Naibusan ka no ti urnong da. Isu nga agsingsingir da. Anya? Day ti ibagam iti asawam. Ta ikarigatan yu abayadan ti utang na kan ni Josephine. Kasarita ka kumay tinalapat, Arnold. Awan panawan ko. Kahit ko taginan na. Apay ka di akasta ka. Nabartag ka man wino saan. Dinakpay ka sa ui tinasayaan. Anya nga minaya ti parikot mo. Hala, ibagamon. Adda ka no gayam na dagsan asakit ni Josephine. Isa pa nga asim. Tadi mo kumain inom ti matmat gadam. Agbayad ka kan kuana. Barang malasatan na pa iti sakit na. Anya? Siyak pa yan ti mababain. Anya nga iti ibagada ka data. Amangan no ibagada pa nga igaggagarat at saan nga agbayad. Luz, mabitlaeng. Oh, apay Julius. Pas adamang kamkamat kan ka. Nadamag mo ka din? Ti anya?
Natay ka nun ni Josephine. Anya? Wan Luz, idi ka no agsapa. Inruarda ka nun ni di ospital. Gaputa dumakdakelin ti bilda. Kat awan pagbayad da. Anya? Oh, apay. Makonkonsensya ak. Gaputa, saan ko apulos anak kasarita? Kan saan ang nakabayad ni Arnold iti utang na kankwana? Anya? Ti may sapay a pagsakitan tinakam ko. Ti saan ko pa nagkidaw iti pamakawan kankwana? Tatunggal kasarita nakidi. Agungetak. Palawak pa inudaduma. Ay, nalpasan ti amin. Awanin ni Josephine. Uray kasanupay ti panagbabawim. Dinan mangagdayta. Awanin ni Josephine. Julius, makonkonsensya ak. Doble-doble asam. Timpa ay mikan kwa na. Kasladyak idi kabailan tipan nakakonkonsensyak Mr. Lonely. Gapo ta nagalas idi tipan nakisaok kini Josephine. Kat uray ni Arnold nakonsensyamet. Isu ang nagremedyo iti pinagbayad na iti nautang na idi iti daydi Josephine. Alakastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Luz. Luz pagayam ko, daytoy apakasaritaam ket palagip kada tayo. Arumba nga mo tayo apanunutan tirik na ti pada tayo a tao. Asaan lang at ibukod tayo apagragsakan. Kan palagip matlaeng ati utang ket rumbang abayadan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Luz adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.